Koj pheej liam tias kuv deev hluas mas cia lub ntuj txiav txim koj thiaj ntseeg kuv. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua sawv daws. Kuv yuav los muab ib tug me niam tsev ntawm no zaj me neej neeg coj los tham rau peb mloog ua ke. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws ho nrog kuv koom tus me niam tsev ntawm no zaj me neej neeg thaum pib mus kom txog thaum xaus seb zoo li cas nawb mog. Tus me niam tsev no nws kuj muab sau tuaj hais tias kuv yog ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Es kuv yuav muab kuv zaj me neej neeg uas ntawm kuv lub neej coj los tham rau peb mloog ua ke rau saum huab saum cua no. Lub niag sij hawm thaum ntawd kuv tseem ua hluas nkauj nyob ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb yog rau leej me nyuam ces kuv ho yog tus ntxhais hlob nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd yim neej. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej hais ncaj qha hais tias nkawd txwv txwv kuv tas zog nawb thaum kuv ua hluas nkauj nyob. Kuv nyuam qhuav nto kiag me nyuam ntxhais hluas nkauj ncem ncua ntawd kuv yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj kawg. Mus plhws liab ploog di ncauj nyias ntsais tsheb khiv tus Hmoob twg tuaj pom yus los yeej nyiam nyiam kawg li. Yeej nrog kuv tham yeej yuav yuav kuv tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv niam mas tsis npaum li cas tiam sis kuv txiv mas txwv txwv kuv tas zog. Kuv txiv yeej tsis pub kuv tham Hmoob li, kuv txiv pheej hais tias mam xaiv mam yuav thiab kuv txiv yug tau ntxhais tsawg tsawg xwb. Es kuv txiv yuav xaiv ib tug vauv txim txiaj ib tug vauv zoo rau kuv txiv cov ntxhais. Ces ub niag sij hawm thaum ntawd mas peb tham Hmoob mas peb tham ntawm qhov tsev xwb na, peb tsis tham hauv tsev. Mas yog hmo twg kuv txiv paub hais tias Hmoob tuaj tham yus no mas kuv txiv rauv taws ib hmos ib hmos ib hmos zos. Ces kuv txiv pheej ua li ntawd lauj, ces kuv twb tham tau ib tug hluas nraug uas nyob kev deb ntawm peb mus tom lawv lub zos tod yog ib tav su. Ces nws twb nyiam nyiam kuv thiab kuv nyiam nyiam nws kawg ces nws thiaj li tuaj yuav kuv. Wb sib ua nkauj ua nraug tau ib nyuag hlis xwb ces nws tuaj yuav kuv na. Thaum nws tuaj yuav kuv ces thaum ntawd yus los ruam li yus thiab tsis hais tias ntsiag to mus ntsiag to xwb, kuv tseem mus nqa taws. Ces lawv los cia tuaj muab kuv cab ces nrov vij vij voog voog ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnov lauj. Ces kuv txiv cia li kwv cab niag phom tuaj mus raws na, tuaj raws ces thaum no kuv txiv tuaj raws laib peb pem lub niag qab tsuas lawv pheej muab hu tias qab tsuas me es. Ces kuv txiv tuaj raws laib peb pem ces kuv txiv ua heev tas zog na, ces kuv txiv muab lawv tua ces lawv rov qab muab kuv tso los lawm. Lawv rov qab muab kuv tso los nrog kuv txiv rov qab los txog tsev ces kuv nco nco kuv tus hluas nraug no kawg nkaus. Ces kuv tus hluas nraug no nws yeej rov qab tuaj na, nws qab tuaj hais kuv niam thiab kuv txiv lawv coj kwv coj tij tuaj hais thiab. Tiam sis kuv txiv ces yog ib leej txiv phem phem ces yeej tsis nrog lawv hais li na, kuv txiv yeej tsis nrog lawv hais li. Kuv txiv ces yeej haus rawv lub yeeb thooj rov qab cub ces yeej tsis nrog leej twg tham, cov kwv cov tij hais tias kom teb los kuv txiv yeej tsis teb. Kuv txiv tias kuv txiv yug tau ntxhais, kuv txiv mob mob plab li, kuv txiv hlub hlub li no, kuv txiv no yuav xaiv vauv, kuv txiv nyiam tus twg mas kuv txiv mam cia yuav xwb. Tib neeg vauv dog vauv dig na kuv txiv tsis pub yuav, txiv tsa tib los li ntawd xwb. Kom lawv muab taw tuaj ces lawv muab taw rov xwb, kuv txiv li kuv txiv tsis ntshaw lawv tej nqaij noj. Ces lawv hais pes tsawg los kuv txiv yeej tsis lees li lauj. Ces thaum no lawv thiaj los noog kuv ces kuv tias kuv yeej nyiam, es kuv yeej yuav yuav. Ces kuv txiv hais rau kuv hais tias yog kuv tseem yuav thiab ces kuv txiv muab kuv tua no na, muab kuv tua. Kuv txiv tsis pom zoo kuv yuav cov niag Hmoob ntawd, kuv txiv yeej paub tag lawm. Yeej hlub kuv tsis kawg, kuv txiv tsis pub yuav. Ua heev ces cov kwv cov tij hais tsis tau kuv txiv. Hmoob los Hmoob tu siab tag ces Hmoob thiaj ua ib siab rov qab lawm. Ces thaum no Hmoob es Hmoob tej me khoom rov qab mus es npua rov qab mus ces kuv txiv cem cem kuv ces kuv tus hluas nraug ntawd nws thiaj los nyob nram peb tsob niag qab ntoo. txiv Duaj ces kuv thiaj mus ntsib nws ntawd ces nws quaj quaj nws hais rau kuv hais tias, no koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub koj yuav kuv ces zaum no kuv mus es kuv tsis tuaj lawm na. Kuv yuav ua ib siab mus nrhiav poj niam yuav es koj nyob es koj mam nrhiav tus tshiab, peb tuaj hais los koj niam thiab koj txiv nkawd twb tsis kam. Es txawm kuv yuav nyiam koj npaum li twg los ntshe ntawd tsis raug es wb thiaj tsis sib tau es koj nyob es kuv mus lawm. Es xav hais tias wb yog ib zaj npau suav rau hauv wb lub neej xwb. Nws hais li ntawd rau kuv ces nws tu tu siab nws kuj quaj quaj, kuv los kuv nco nco nws thiab kuv nyiam nyiam nws. Kuv yeej xav hais tias kuv yuav yuav nws xwb vim ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm thiab, tiam sis dwb tsis dhau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv los kuv yeej quaj kawg nkaus ces wb sib qawg quaj ib nyuag pliag ntawd ces nws pais tsev lawm. Lawv pais tsev lawm ces kho kho kuv siab na, sim neej no kho siab tshaj plaws. No nws tuaj yuav kuv ces yuav thaum lub niag caij uas noj peb caug ntawd ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd tsis pub kuv yuav nws ces tsis ntev ntawd ces noj cim niag peb caug ntawd tag ces kuv tseem hnov moo hais tias nws twb yuav poj niam lawm. Nws twb yuav poj niam, nws twb yuav tau ib tug poj niam uas tseem zoo nkauj dua kuv thiab tseem loj siab dua kuv. Ces thaum no kuv kho kho siab tas zog na, lub siab mas seev yees. Yus pais ua liaj ua teb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd peb mus luaj teb mas kho siab tsis kho siab mas ntshe tej me nplooj hmab nplooj ntoo mas laim txias ho kawg yus hais kwv txhiaj seev yees xwb na. Hais kwv txhiaj seev yees mas nco nco yus tus hluas nraug mas yus hais kwv txhiaj txog tej qub nkauj qub nraug tsis sib tau mas kho siab tshaj plaws, ib sim neej mas kua muag ntis si xwb tsis pom qab qhia leej twg. Chim chim kuv siab ces xyoo ntawd los ces kuv yeej tsis tham hluas nraug, kuv xav tias kuv txiv nkawd phem tag npaum li no. Es cia kuv ua kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais nkauj laug nyob seb kom txhob muaj neeg twg yuav kiag seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav ua li cas. Ab, ua cas nim nyob ntev zuj zus los zoo nkaus niam laus zuj zus lawm thiab tiag, kuv thiaj rov qab txiav txim siab rov qab tham hluas nraug dua. Kuv txiv kav kav tas zog kuv tus niam hluas wb mas kuv txiv kav tshaj plaws li na, tab sis kuv tus niam hluas ntse. Ces kuv tus niam hluas mus yuav txiv ces kuv tus niam hluas mus ntsiag to xwb ces kuv txiv ua tsis tau li cas ces tos nco Hmoob twb tuaj fi xov lawm xwb. Ces kuv txiv tsis kam noj tshoob los cov kwv cov tij tias kuv txiv tsis noj ces lawv noj lawv xwb ces lawv yuam tau. Ces thaum no kuv los tham hluas nraug los ces kuv twb laus lawm na, thaum ntawd mas peb cov txheej thaud mas yus hnub nyoog 18 19 xyoo ntawd ces lawv tias yus nkauj laug lawm. Ces tej niag tub hluas lawv tuaj tham yus lawv phij tshwj yus na, lawv tsis kam tham yus lawm, lawv thiaj tham cov 15 16 xyoo xwb. Ces kuv cia li ua ib tug nkauj laug zov zos nyob hauv peb lub zos lawm na, ces yog tuaj tham kuv ces yog nrauj yog ntsuag lawm xwb. Ces tus kuv nyiam lawv los lawv tsis nyiam kuv, tus no lawv nyiam kuv los kuv tsis nyiam lawv. Ho kuv cov hluas nraug es zoo zoo ob peb tug dhau los lawm es kuv txiv cem cem tsis pub kuv yuav ntawd ces twb cov hluas nraug zoo zoo nraug xwb na. Ces cov ntawd ces kuv tsis tau ces kuv chim chim siab tas zog rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd tshaj plaws. Ces tuaj cov niag yawg nrauj yawg ntsuag tuaj tham kuv nkaus xwb lauj, ces kuv hnub nyoog twb muaj kiag li 20 xyoo. Muaj kiag 20 xyoo ces kuv ua hluas nkauj ntev thiab tsis ntev los kawg tias yus tej me xeeb ntxwv loj tag rov qab los nrog yus ua hluas nkauj na. Ces yus twb ua hluas nkauj es yus twb dhau plaws qhov uas nqaij nruj nruj uas yus plhu liab ploog ntawd es yus twb nkees tu cev kiag mas. Yus twb nkees tu cev kiag ho yus twb nkees tham hluas nraug kiag lawm na kuv na. Ces kuv twb nkees tham hluas nraug kiag ces kuv twb xav tias ntshe kuv yuav tsis muaj txiv yuav lawm. Es ua ib siab nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob vim hais tias kuv txiv lub siab phem thiab kuv niam nkawd lub siab phem dhau, kuv twb xav li ntawd. Ces thaum no lauj, kuv laus kiag lawm kuv twb muaj hnub nyoog lawm ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd hais no rau kuv lauj: Me ntxhais na, muaj muaj hnub nyoog lawm kav tsij mus yuav txiv txhob nyob nyob na. Tsam ob peb hnub tag wb lawm ces tsis muaj neeg hlub koj na. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd pheej hais no rau kuv. Ces kuv chim ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias thaum ub na kuv zoo zoo nkauj, Neb tsis cia kuv yuav txiv ne, neb pheej muab kuv kav, ho kuv twb muaj hluas nraug tuaj yuav kuv los kuv txiv muab kuv ntaus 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 rov qab los. Tu siab tshaj plaws, tam sim no cov kuv nyiam lawv ces lawv tsis nyiam kuv, tuaj yawg nrauj yawg ntsuag thiab cov niag laus laus tuaj tham kuv xwb. Es kuv twb tsis xav yuav lawv no na, kuv tsis xav yuav lawv no ces kuv niam kuv txiv nkawd hais tias yawg nrauj yawg ntsuag es thiaj hlub kuv, es tsuav lawv kam yuav xwb ces kom kav tsij yuav txhob nyob ntev ntev. Thaum no ces lawv dhuav dhuav yus lawm. Yus niam yus txiv ho dhuav dhuav yus thiab lawv nplua taws rau yus, lawv ntxub ntxub yus na, ua hluas nkauj ntev ntev ces zoo nkaus tus twg tus mus yuav txiv tag tsawg xyoo yus nyob yus ces nkaus yus niam yus txiv cia li ntxub ntxub yus na. Cia li tsis nyiam yus thiab, yus laus lawm ces yus zog ntaug lawm ces ua dab tsi los ua tsis tau thiab. Ces kuv twb laus kiag muaj hnub nyoog ua li lawv hais kwj mis twb ntsws tag, ho pob tw poob tag kiag lawm na. Kuv pob tw poob kiag, thaum yus hluas nkauj nyob mas yus muaj pob tw mas pob tw tseem nyob siab siab na. Yus hluas nkauj ntev ntev ces kwj mis ntsws kiag ces yus pob tw yus pom tau tias poob kiag lawm ntag, tsis zoo nkauj lawm, hnav khaub ncaws los tsis zoo. Ces xyoo ntawd na, xyoo ntawd peb pov pov pob ces thiaj muaj li ob tug yawg ntsuag tuaj tham kuv ces kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv yuav. Ib tug mas yog kuv niam lawv cov txheeb ze na, tus yawg ntsuag ntawd, ho ib tug mas tsis paub Hmoob xwb. Tab sis twb muaj muaj hnub nyoog lawm na, tus yawg ntsuag, tus txiv yawg ntsuag no mas muaj muaj hnub nyoog tus yuav kuv no. Nws hnub nyoog twb yog 50 tawm lub xyoos lawm, nws twb laus laus heev lawm, nws twb ntsws ntsws, nws twb laus laus lawm. Ces nws tuaj ces kuv niam thiab kuv txiv lawv, nws tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv tham tham ces zoo nkaus kuv niam thiab kuv txiv lawv cav qhaub nws. Thiab nws tuaj nrog lawv, nws muaj ib tug muam yuav txiv hauv peb zos ces tus muam ho qhia qhia hais tias kom tuaj tham kuv. Es kuv yog ib tug ntxhais nkauj laug tib si kuv siab zoo zoo, tsis muaj txiv yuav kuv xwb kuv yeej siab zoo zoo kawg. Thaum ub kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pub kuv yuav txiv kuv thiaj li nyob li no xwb. Es kuv laus lawm tej zaum kuv yuav kam yuav lawv tus dab laug ntawd thiab es kom tuaj saib kuv no na. Ces tuaj ces kuv yeej tsis tshua nyiam pes tsawg tiam sis kuv muab xav txog ntawm kuv lub neej tu tu siab kawg nkaus hais tias ces yus niam laus zuj zus lawm tiag tiag, yus tej nyab tej nus los txhawj txhawj yus, yus niam yus txiv los txhawj txhawj yus tas zog. Ces kuv thiaj li txiav txim siab yuav tus txiv yawg ntsuag no na, kuv txiav txim siab yuav tus txiv yawg ntsuag no. Ces kuv yog ib tug nkauj xwb ces kuv yuav tus txiv yawg ntsuag no ces thaum lawv coj kuv mus ces coj kwv coj tij tuaj hais kuv tag ces coj kuv mus txog tom lawv vaj lawv tsev ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej pom pom zoo kuv yuav. Rau qhov hais tias tus txiv yawg ntsuag no mas nws muaj muaj nyiaj na, nws muaj muaj nyiaj thiab ces kuv niam thiab kuv txiv lawv pom pom zoo kuv yuav, lawv hlub hlub nws os. Ces tus no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis cem na, nkawd tsis cem ces nkawd yeej hais tias kom kuv yuav tus no. Ces thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd xaiv tus no rau kuv los kuv ho tsis nyiam, tiam sis lawv coj tuaj kuv tuaj mus txog tom es lawv tsev ces cov kwv tij kuj tau tes rau kuv thiab nws qhia rau kuv tias kuv lub tsev yog lub puag nram tiaj nrad. Ces kuv saib ces nws lub tsev yeej loj na, nws lub tsev yog lub tsev vauv vuas loj loj kawg ho xov cov ntoo tav toj. Nws yeej tsev yeej ib lub nqog npo ho loj loj kawg nkaus, yeej yog ib lub tsev zoo kawg thiab. Ces kuv mus txog ntua ces kuv mus saib kiag lawv tej qab vaj sib tauj yeej kaw tej me txiv nyuj txiv nees pawg lug. Kaw ob tug txiv heev nyuj, kaw ob tug txiv nees, kaw peb plaub tug las npua. Tseem muaj ib txwm tub nyab uas nrog nws nyob ua ke hauv thiab. Ces thaum peb mus txog ntawd ces tus me nyab lawv yeej zoo zoo siab hais tias lawv niam sawv rov qab los lawm. Ces lawv yeej mus ntes npua coj los tua tos peb na, ces peb mus txog lawv yeej tsuav nqaij tib tib taub taub, tej kwv tej tij yeej tuaj txhij tuaj txhua. Lawv yeej txais tos kuv zoo kawg thiab, kuv tus txiv no cov me nyuam yeej zoo zoo kawg, kuv mus txog tus twg tus hu kuv luag ntxhi. Lawv lub vaj lub tsev dav dav, zaum qhov twg los dav fo, me txaj tej lawv yeej muab xov tag nrho qaug npo. Kuv tus txiv no yog ib tug txiv uas muaj muaj hnub nyoog lawm, nkawd yeej khwv khwv tau nyiaj, nkawd yeej ua tau vaj tau tsev zoo zoo kawg, yeej zoo zoo kawg. Ces kuv mus yuav nws ces thaum kuv mus yuav nws li ib xyoos ntawd ces nws tseem nrog tau kuv pw na. Nws tseem nrog tau kuv pw, ces kuv tseem muaj ib tug me nyuam tub rau nws tag. Tiam sis nws laus lawm ces nws khib khib kuv, kawg hais txoj kev khib xwb ces nws khib khib kuv. Yuav mus txoj kev twg mas yus thiab nws ua ke rawv xwb, nws yeej tsis pub yus mus yus ib leeg li. Mus pw pem teb los ob leeg pw, los tsev los ob leeg los, mus qhov twg los ob leeg mus li na. Ces kuv tus txiv no thiab kuv wb yeej cog nab noj nab tw li tej laus hais xwb, yeej nrug tsis tau ib pliag li. Koj mus cov zos tej ntawd koj thiaj niam hlob txiv niam ntxawm xwb los koj tsis hais nws mas ib pliag nws tuaj nrhiav koj plhu tuag tag. Mas nws khib khib kuv tas zog na, ces muab tus me nyuam no tag rau nws ces kuv ho tsis muaj lawm. Kuv ho tsis muaj lawm ces thaum no nws laus kiag lawm na, nws muaj kiag 70 lub xyoo, wb sib yuav tau 10 lub xyoo ces nws muaj kiag 70 lub xyoo lauj. Thaum nws muaj 70 lub xyoo kiag no ces nws khib khib kuv, kuv tsis tau laus. Ces nws khib khib kuv ces sim neej no yus cov niag txiv laus mas thiaj txawj nyuaj siab. Kuv mus tso zis los xwb los nws hais tias nws yog kuv mus deev hluas mas nws coj kuv foob rau kwv rau tij. Kuv mus tsaus ntuj es pw pw ib chim es yus dim zis dhau es yus mus tso zis xwb los nws tias yus mus deev hluas nraug tham hluas nraug, coj yus mus foob rau neej rau tsav. Mas sim neej no hu yus mus tham mas yeej tsis tham hais tias no yog kev sib phiv dab tsi, sib ncav sib ceg sib ntaus los mus tham thaum twg los tham hais tias nws yog kuv mus deev hluas nraug es los txog nws xuas mas ntub tag tas li xwb lauj. Ces dhuav dhuav kuv tas zog no, dhuav dhuav kuv tas zog ces peb muaj ib tug uas tub txiv ntxawm, tus tub ntawd mas nyob ze ntawm wb tab sis tus ntawd mas ho yog yawg ntsuag thiab. Tsis muaj txoj hmoo ces xyoo ntawd nws tus poj niam thiab nkawd mus luaj teb ces ntoo ho muab nws poj niam ntaus ces poj niam ho xiam lawm ces nws ua ib tug yawg ntsuag. Ces nyob ntawm wb qab tsev ntawd ces ua ib tug yawg ntsuag nyob ntawd ces kuv niag txiv pheej liam ntsees tias yog kuv deev niag ntawd. Yog kuv deev tus ntawd xwb, thaum twg tias kuv mus tso zis tej ces ploj ces nws tab tias kuv deev tus ntawd. Mas sim neej no hais rau kuv mas hais tas li, kuv hais rau nws tias yog thaum luag nyob luag es koj pheej yuav hais ntawd tau plaub lawm, kuv twb tsis tau deev nws, nws twb tsis tau deev kuv. Es koj pheej hais tias wb sib deev ntsis ces tau plaub hos, txhob hais li koj. Nws tias nws paub kawg no, thaum twg kuv ploj ntais lawm ces nws yog hais tias mus khob qhov rooj nram tus no tub nram lub tsev xwb, paub kawg. Thiab thaum twg ua ua no noj tej muaj kwv muaj tij tu qaib tu npua tej noj los yog hais tias wb mus ua no toj tej nws tuaj mas kuv niam luag ntxhi ntsia nws xwb. Ua khib tiag tiag, sim neej no kuv thiaj hais rau nws tias ua koj txiv, es ua neeg nyob es yus muaj ib tug qhua tuaj yus hais tsis yog hu luag ntxhi los mas es koj hais kom hu dub txig cem kiag xwb. Hais rau kuv tias yog tus neeg tsis thab xub tsuas mus nqe thab xub ces tsis coj li kuv. Nws yeej paub kawg, ntshe ob lub qhov muag ces nws yeej paub lawm. Ab, cov niam hais tag npaum ne, ntshai tsam tau plaub ntshai tsam ib pliag ces luag teb luag chaw hais tsis zoo rau kuv thiab. Kuv hais pes tsawg los nws pheej tsis ntseeg, hais pes tsawg los tsis ntseeg kuv li ntag. Ces muaj ib zaug ces kuv tseem mus ev dej na, kuv mus ev dej ces kuv los txog nram lawv qhov rooj. Tsaus ntuj lawm thiab na, tsaus ntuj lawm thiab ces kuv txog nram lawv qhov rooj ces no nws niag maum npua mob mob ces nws niag ntxhais thiab niag tub thiab lawv tseem muab niag maum npua no txhaus tshuaj. Ces nws tseem hu kuv tias niam ntxawm koj mus, niam tij koj mus dab tsi los no ces kuv tseem tias kuv mus ev dej los ces kuv tseem nrog lawv tham kuv tseem tias yog nej pab txiv tub es ho muab npua txhom cog nej na. Ces tseem qhia qhia kuv tias o twb yog niag npua tsis noj niag npua mob es lawv muab txhom haus tshuaj. Ces kuv tseem tham tham kuv tseem tias o peb cov twb nyob ze ze nej tus thiab tsam ib pliag kis, tsam ib pliag kis nim no mob li cas ces tseem qhia qhia tag ces kuv tseem tias o los yog li no ces nyaj tsis ntshai txhaum tshuaj ces nyaj zoo los nej muab dab tsi rau haus ces tseem tias o tsis muaj dab tsi. Mus lob cov niag kab taws hnyuv pem roob coj los rhaub es muab rau haus xwb tsis pom qab muab tshuaj dab tsi. Ces kuv tseem qhia qhia tshuaj rau haus tag thiab ces kuv los tsev. Ces thaum no nws yeej nyob pem tsev hnov na, kuv mas kuv yeej tsis yog tias kuv yuav tham tus no kuv yuav deev tus no. Ces nyob pem tsev hnov ces kuv mus txog ces no nws twb nyob hauv, nyuam twb pob ntawm qab cub hauv yeeb thooj ces kuv mus muab kuv no mos thoob dej tso plhuav xwb ces nws twb tias kom kuv mus nws nrog kuv tham. Ces kuv mus txog ntua ces nws hais rau kuv tias koj, kuv niam mus ris dej ib hmos no los kuv tseem mus nrog kuv tus hluas nraug sib aim, kuv tseem nrog kuv tus hluas nraug tham nram tsev puas yog? Kuv tias, Hluas nraug nyob qhov twg na, nws muaj hluas nraug na? Ces kuv twb tsis nkag siab hais tias yog kuv los hais li ntawd yuav txhaum nws no na. Ces nws cia li xa tib yeeb thooj rau kuv na, tib yeeb thooj rau kuv lub taub hau ces yeeb thooj no mas tsis tau tawg thiab os, nws rov qab xa ob yeeb thooj ntxiv rau kuv ces thooj tawg tag ces ib teg kuv ntsej muag ho ib teg kuv taub hau ho xyov pes tsawg tes rau kuv lub cev lauj. Ces niag laus li ntawd mas cas nws nrog es nim no yuav pw mas pw tsis tau, tab sis cas muaj zog ntaus neeg kawg thiab. Ces nws muab kuv ntaus ces sab kuv ces kuv tsis zoo siab na, ces kuv tsis zoo siab ces kuv tias kuv yuav mus hais kom mus hu tus txiv ntxawm ntawd tuaj, yog hais tias tus ntxawm tau deev kuv tiag lawm no ces wb kho nws. Yog tus txiv ntxawm tsis tau deev kuv ces saib nws yuav hais li cas ntag no na. Ces nws yeej npav tuj npav teb ntag, nws yeej hais tias ntuj nyob saum av nyob hauv nws yeej paub lawm. Nim no yeej yog wb lawm xwb, wb yeej ua niam txiv, wb yeej no sib deev. Mas nws ntsia wb mas wb sib sib nyiam tas zog, mas wb yeej sib deev li xwb ntag. Thaum no nplo kuv taws kuv thiaj tias mam cia lub ntuj txiav txim na, ntsia na. Koj tus neeg ntawm koj, kuv los yuav koj laus li no mas koj liam hais tias kuv tham hluas nraug laus li no xwb, tsis yog tus no. Tus txiv neej twg tuaj hais lus rau kuv hauv wb lub tsev tuaj nug hais tias koj puas nyob dhau ces koj tias kuv deev tus ntawd. Tus txiv neej twg es dhau ib yuam kev sib ntsib los tej kev kuv hu tias nej mus teb thiab los, lawv tias mus teb ces koj tias kuv deev tus ntawd. Cov txiv neej hauv zos ces koj yeej muab kuv lo txhua tag na, tsis yog tus no txiv ntxawm no tus tub no xwb na. Wb sib ceg sib ceg sib ceg kuv tsis zoo siab kuv thiaj khiav kiag mus rau nram peb ib tug txiv hlob tsev. Ces kuv thiaj mus hais rau txiv hlob hais tias kuv tsis zoo siab na, rau qhov hais tias kuv twb tsis tau tham tsis tau deev na, es kuv los lawv ntes npua txhaum es kuv tsuas hu hais tias ua cas nej pab txiv tuaj muab pab nus niag npua nej khi li nej, nej ua nws ua li cas no. Lawv qhia kuv hais tias mob mob es muab txhaum tshuaj xwb no, sib tham li no los txog tsev muab kuv ntaus sab dhau lawm. Thiab qhov tiag mas nws txawm liam hais tias no kuv deev tus no txiv ntxawm no thaum poj niam tuag tag. Ces nws yeej cem kuv txog niaj hnub no xwb, kuv mus tso zis los txog los nws hais tias ntub tag mas mus deev hluas nraug xwb, mus deev tus txiv ntxawm no. Nws muab kuv tsij mas nws xuas tes lij kuv pob tais mas nws de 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 mas kuv tej pob tais doog tag. Yog nej tsis txaj muag nej tsis xav li cas no kuv muab rau nej saib los yeej tau. Ces cov kwv cov tij tias o, yog li ntawd ces mam hu nws tuaj tham tso, yog li ntawd yog muaj tseeb muaj tsum npaum li ntawd ces hu nws tuaj tham. Ces thiaj hu nws tuaj na, ces kuv tsis los tsev ces kuv thiaj pw nram tus no txiv hlob tsev ces kuv tsis kam los tsev. Ces tag kis ntawd thiaj hu lawv tuaj na, thiaj hu lawv tuaj ces tuaj sib tham ces nws yeej hais no, deev kawg, nws yeej paub kawg deev kawg. Rau qhov hais tias kuv no mus nqa taws nqa ub nqa no tej, kuv mus ntov tsev pov tseg tej mas kuv ntsia ntsia nram no tus txiv ntxawm no lub tsev, deev kawg tsis deev niam ntsia npaum no. Ho niam muaj neeg twg nyob ze npaum li ntawd, kuv tawm mus tso zis xwb los txog pob tais ntub tag, es nim kua li kua, ua txawj dag tiag tiag sim neej no. Nim kua li kua mas nws xuas kiag mas nplua npleev xwb mas nws thiaj li no mas de ntag, nws thiaj chim ntag. Sib hais tsis poob na, kuv twb xav hais tias kav liam tsis hu tus txiv ntxawm no tuaj tsam nws tu siab. Tib si mas tus txiv no ua heev dhau lawm, cuaj kaum los nws yeej liam ntsees tias yog wb sib deev xwb. Nplo kuv taws kuv thiaj kom cov kwv cov tij mus hu tuaj noog, seb nws puas tau deev kuv los tsis tau. Cov kwv tij thiaj hais tias hais no na, yog hais tias koj hais npaum li ko rau koj poj niam lawm ces, yog pem noog tus tub no nws hais tias nws tsis tau deev nkawd tsis tau sib deev no ces seb koj yuav ua cas lauj. Deev xwb, tsis tau muaj qhov tias tsis sib deev li ntag. Yeej deev lawm, nws yeej paub lawm. Saum muaj ntuj hauv muaj av nws yeej paub lawm, nws npas rawv rau lub ntuj xwb na. No yog wb tsis lees ces lub ntuj yuav muab wb npam kom wb tuag, lub ntuj yuav txiav txim rau wb. Foom phem phem rau kuv kom tua hlawv kuv pob tais, hlawv kuv chaw mos kom kub hnyiab kom tag no na. Kuv thiaj tias koj txiv, Ua neej nyob hais lus lwm yam hais tau na, lo lus foom deev, es foom es kom hlawv luag tej pob tais loj vas tsam hlawv koj li na. Koj hais tias koj cia lub ntuj txiav txim los kuv yeej cia lub ntuj txiav txim thiab. Yog hais tias koj dag wb xwb es koj liam wb koj ntxub kuv xwb ces thov kom lub ntuj muab koj rau txim thiab ntag, kom cov kwv cov tij paub ntag. Los cov kwv cov tij los yeej tsis ntseeg kuv thiab ne, cov kwv cov tij pheej tias kuv hluas hluas ntshe kuv mus deev hluas nraug thiab. Ces thiaj hu kiag tus uas nws liam liam no tuaj na, tus uas nws hais tias kuv deev no tus txiv ntxawm no tuaj. Ces tuaj txog ces tus txiv ntxawm no hais no na, kuv li kuv tsis tau deev koj poj niam na yog na. Kuv poj niam tuag tau npaum no hli los kuv yeej muaj kuv hluas nkauj na, kuv yeej mus tham kuv hluas nkauj. Hluas nkauj coob npaum nplooj ntau npaum tsuag cas kuv ho tsis mus tham kuv tsis mus ua lwm tus mas. Es cas kuv los ua koj poj niam mas, koj poj niam twb kuv tus niam tij na los yog kuv tus nyab na, kuv yuav cas no khuv ua na. Kuv yeej tsis ua na, hais rau koj na. Yog koj hais li koj ces kuv tsis zoo siab rau koj thiab ntag. Ces sib hais rooj plaub na. Sib hais sib hais sib hais sib hais sib hais mus ti nkaus ntawm kuv cov neej tsa. Ces lawv thiaj muab kho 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 ces no tag lawm, kuj tsis poob dab tsi thiab. Sib hais sib hais kuj nkag siab lawm. Ces nws tseem mus nws chim na, tseem nkag siab lawm los nws chim ces nws cia li mus khaws nkaus tau ib teg xyab thiab ib teg ntawv. Ces nws hais tias kuv yeej ua lawm kuv tsis lees lawm, kom lub ntuj txiav txim rau kuv kom ncaj ncees no na. Yog nws lam tau lam hais xwb ces kom xyoo ntawd xob muab nws tua kiag, thiab yog tua xob tuag es tua kom lawv paub tias nws dag. Ho yog kuv yeej tau ua lawm tiag tiag no ces thov kom xob muab kuv hlawv kom kuv tej me pob tais plaub pom cawv kom tag, kom kuv kub hnyiab kom tag rau nws saib ntag. Mas nws yeej tsis ntseeg kuv li na, nws pheej hais foom phem phem, nws foom nws, nws ua nws. Ces kuv hais rau nws tias thaub na, yus foom yus ev yus na, yus foom yus ris yus na, kuv tsis tau foom koj. Nws foom foom kuv tag li no ces khib khib kuv los nrog kuv pw los pw tsis tau ces niaj hmo lij kuv. Ho pw ces kam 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 hli ntseg los twb ua tsis tau dab tsi, tsuas yog tau lub tsuam nkaus thiab tau lub xuas nkaus nkaus xwb. Kam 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 hli poob los ua tsis tau dab tsi li. Tsuas yog hais tias nim no pw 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 tsuam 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 txaus ces rov qab nqis xwb. Ces nws pheej liam hais tias nws nyob hauv tsev nws mus tsis tau qhov twg ces kuv yog tus mus tau ces kuv mus ua liaj ua teb lauj, kuv mus ub mus no tas li ces nws pheej liam hais tias nim no nim yog kuv mus deev hluas nraug tas li xwb lauj. Ces sib sib ceg tas zog ces xyoo ntawd nws thiaj li cab peb ob peb niag heev nyuj thiab ib niag cov niag me es coj mus yug rau tom wb daim teb nyob ze ze ntawm tsev thiab. Ces nws thiaj pais yug ces ntshe nws npam thiab na, ntshe lub ntuj txiav txim rau nws. Ces nws tseem mus zaum ntawm qab ntoo, nws zaum nws qhov twg tsis paub na, ces xob cia li muab nws tua na, xob muab nws tua ces nws cia li ntog ib teeg los ces nws cia li xiam hlwb. Xiam hlwb ces nws cia li niag nplaig mas nkaum nkaus nkuav li niag nab. Thaum twg yog yuav tham los nws yeej no taum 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 niag nplaig nws mam tham. Ces ua li ntawd ces kuv thiaj hais rau nws ne, kuv twb hais koj lawm hais tias kuv tsis tau ua muaj, kom koj txhob foom foom, kuv txhob muab cov xyab cov ntawv coj mus hlawv hlawv, xyab ntawd mus tsis tau, xyab ntawd qab los ntawm yus. Koj tsis ntseeg kuv ne, koj seb koj foom foom txog kawg koj seb rov qab los no rau koj xwb. Ces xob muab nws hlawv tag ces nws quaj quaj nws kom kuv kho nws. Ces thaum twg nws hais lus rau kuv mas muab tus nplaig taus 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 nws mam hais lus rau kuv. Ces nws cia li xiam hlwb li ntawd thiab lauj. Ces kuv thiaj hais tias ne, cia lub ntuj txiav txim rau koj, koj thiaj ntseeg kuv. Ces nws hais rau kuv tias, ub koj niam, tej zaum koj tsis tau ua tiag, es ntshe kuv khib koj dhau lawm es kuv pheej xav rawv tias lwm tus nrog koj pw no, kuv pheej xav li ntawd. Es ntshe kuv foom foom koj es thiaj tsis khaum koj es khaum kuv koj niam. Kuv tias yog los mog, kuv twb tsis tau ua es koj pheej hais tas npaum kuv ces lub ntuj tias nyob saum muaj qhov muag ntsia ces lawv rov qab los npam koj. Es txhob ua li ntawd lawm ces sib ceg sib ceg ces kuv los kho kho nws ces xav tias raug mob mob raug tej ntawd tag, ntsej muag tag, taub hau tag, niag nplaig los hais lus nkaum nkaus nkuav li ntawd xwb es kav liam ua ib siab rov qab mus nrog yus niam yus txiv nyob los. Yus xav tias yus twb los nrog lawv nyob ntev ntev lawm thiab pom chawj, lam ua cov lwj sib ib no na, lam ua cov lwj sib ib lam sib zov. Ces thaum no ces cov kwv cov tij mam ntseeg kuv thiab na, cov kwv cov tij mam ntseeg hais tias tej zaum kuv tsis tham hluas nraug tiag. Ho nws los nws mam ntseeg kuv hais tias tej zaum kuv tsis tham hluas nraug tiag, tiam sis thaum no lub ntuj twb txiav txim rau nws tag ces nws mam ntseeg kuv na, nws mam ntseeg kuv ces nws mam tsis cem kuv lawm. Tiam sis nws twb xiam oob khab tas ne, es tsis muaj neeg tu nws ne, ces kuv tu nws xwb nws tseem tsis ntseeg kuv thiab, leej twg tu nws. Ces thaum no kuv chim chim siab tas zog no, kuv chim chim siab tas zog rau nws ces kuv thiaj hais rau nws tias, tim koj, koj niag txawj txawj no foom txawj txawj hais, koj thiaj ua foom rov qab los rau koj li koj, koj tsis txwm txiaj, es tseem los ua ib tug mob rau no kuv tu thiab. Ces kuv chim chim siab rau nws na, ces nws ua li ntawd tau muaj li ob peb xyoos ces nws thiaj tau xiam lawm. Nws tau xiam ces nws los laus ces nws xiam ces nws ho mob laus xiam xwb thiab. Ces thaum no nws xiam tag ces kuv ho xav tias kuv yuav mus ib rooj tom ntej los kuv tej me tub me nyuam twb loj loj tag lawm. Tsam mus yuav tau niag phem ces tseem phem tshaj nws lawm thiab, nws twb tsis tau laus pes tsawg kuv los yuav nws twb nyuab tag mus no. Ces puam chawj kuv lam ua ib siab nrog kuv tej me tub me nyuam nyob es nrog nws cov niam loj cov niag me nyuam thiab kuv twb ho los yug tau ib tug ces lam ua ib siab los de kuv cov me nyuam. Ces kuv thiaj txiav txim siab ua ib siab los de kuv cov me nyuam na, es niaj hnub no kuv twb muaj hnub nyoog lawm thiab. Tab sis mas nyab tsis tau tuag sai thiab es kuv lam muab kuv zaj niag neej neeg no coj los tham rau peb mloog ua ke hais tias mam cia lub ntuj txiav txim rau koj koj thiaj ntseeg kuv no na. Es ua neeg nyob tsis txhob mus liam liam ib tug na, luag ua tsis tau muaj yus mus liam nqaij dawb xeeb kas ces luag chim chim rau yus kawg. Es chim tshaj plaws ib yam kuv chim rau kuv niag txiv no na, laus li no los yus tseem muaj lub pob chim, yus tseem chim rau hauv yus lub siab na. Es kuv lam los nrog kuv tej me tub me nyuam thiab kuv lam nyob li no los laus lawm ces nyob es seb paub hnub nyob tsis paub hnub tuag. Los laus lawm ces pw ib hmos xam ib hmos xwb es ua lub neej tu tu siab kawg rau kuv tiam no. Es kuv zaj me neej neeg ces muab los hais xaus li no lawm nawb mog. Ua tsaug rau tus me niam tsev, koj zaj neej neeg yog ib yam tu tu siab rau koj lub neej kawg li. Es kuv ho muab hais qee los kuv muab tso tseg hais tsis tag li koj lub siab xav los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv ntau ntau thiab. Ua tsaug rau tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv koom tus niam tsev ntawm no zaj me neej neeg. Thaum pib los txog thaum xaus no, tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo. Es peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaus nawb mog.